Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni, anhte KBC a 10 ning masing yaw shada lam nambat 5 rai nga ai, labau hte htunghking, laili laika ngu ai kaw na labau hte seng ai lam hpe mahta nna garan kachyan mat wa na re. Hkristu hta amyu hte mungdan gawde ai lam gaw, grai dam lada ai hte grai sung nga, sung htum nga nna, gawde lam hta mung n bung ai ga baw ni law law rai nga ai hku re. Dai hta e labau ga baw mung n mai shangam da ai lam langai rai nga ai hku re. Mungkan hta amyu baw sang ni law law nga ai hta, nkau amyu baw sang ni gaw htum ma ai. Shing n rai, kaga amyu baw sang ni a ndai ka-up kau ai, kayau nna mat mat ai lam ni nga nga ai hku re. Dai lam gaw, dai amyu baw sang ni nga lai wa tim, labau ka da ai lam, tsun dan hkai dan ai lam, laika n lu ai lam ni hta gawng kya nna, amyu baw sang ni mat mat ai lam rai nga ai hku re. Dai majaw, labau gaw amyu baw sang langai hkrunggrin nga lu na hta n-ga, mungdan gawgap ai lam hta mung grai ahkyak nga ai, ngu lam hpe tsun mayu ai hku re. Labau gaw shinggyim masha ni a matu grai ahkyak ai hte, ya dai ni na aten a matu byin lai wa sai lam ni hpe madi shadaw shadum nga ai re. Lai sai aten ni hta awng dang ai lam, hkrat sum ai lam ni hpe atsawm bai dinglik yu nna, lam hpe jaw ya nga ai hku re. Galai shai wa ai shinggyim wuhpung htunghking ni hpe e sharawt nna su rawt ai hte, mungdan hpe gawgap na matu madi shadaw ya nga ai lam rai nga ai hku re. Karai Kasang a hkrung ai chyum mungga hta shadum shahprang da ai lam gaw, dai Tara Jahprang laika daw kaba 32 daw kaji 7 hpe hti yang, moi chyaloi nhkoi na hpe dum mu, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu mu, na nwa hpe san u, shi tsun na ra ai, dingla ni hpe gawn yu u, shanhte hkai dan na mara ai, nga mungga hpe anhte mu lu nga ai hku re. Mawshe gaw myihtoi sha n rai, mahkawn ka ai, mahkawn hkawn ai, lam woi ai wa mung rai nga ai hku re. Shi a mahkawn ga gaw mahkawn sha n rai, Israela amyu masha ni hpe shadum ai, matsun ai mung rai nga ai hku re. Ya she ndai prat pra wa ai kashu kasha ni hpe bai shadum chye lu na matu, asak kaba ai ni gaw asak kaji ai ni hpe labau mabyin ni hpe ginlen ya na matu shadum nga ai hku re. Karai Kasang galaw ai magam bungli, Karai Kasang hkye la ai lam, Egutu mung kaw na hkye la wa ai lam, woi wa ai lam ni hpe myit hta pra pra mu lu hkra tsun dan ra ai lam re. Dai lam, dai labau ni hpe e Israela amyu sha ni gaw dum nga ai hte mungdan gawgap shangang shakang nga ai re. 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 11 hta hpa baw tsun da ta nga, dai lam hte gaw da, shari tai u ga, shanhte hta e shabyin nga ai rai nna, hpang jahtum ai aprat dep lu ai ni anhte hpe shadum jahprang na matu ka da nga ai, nga nna, anhte mu lu nga ai hku re. Dai ni na aten ni hta e ndai yak hkak ai lam ni gaw, anhte hpe lai wa sai ten ni na labau ni hpe hpa n myit n dum shangun nga ai sha, nga aloi sha malap kau shangun nga ai hku re. Dai mayak hta e myit maju jung taw nna myit shayaw kau ai lam ni mung rai nga ai hku re. Kasa Pawlu gaw Israela amyu masha ni tinang shut lai wa sai lam ni hpe sha tsun taw nga ai hku n re ai sha, Karai Kasang galaw lai wa sai lam ni, sharin achyin tsun ai lam ni hpe e adum nga na matu shadum nga ai hku re. Myit dum shangun ai madung gaw mungga ni hpe hkrak hkaja na lam, gara hku asak hkrung hkawm sa na lam ni hpe e dai ni shadum nga ai hku re. Myit shut ai lam ni hpe n galaw na matu rai nga ai hku re. Ya dai ni anhte myu wunpawng sha ni a labau ni hpe anhte bai yu ai yang, anhte a chyu rum ai wunpawng sha ni a lam hpe bai yu yang mung, anhte ndai shanhpyi laika anhte lu lai wa sai re. Tim dai lam hpe e n-gup mangmwi hku nna ndai oral tradition ngu nna i ban hte ban tsun dan lai wa sai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai zawn tsun dan lai wa ai lam ni hta e, nkau mi mung myit lawm ai lam ni nga na re, nkau mi mung myit n lawm ai zawn re di na madat ai zawn re ni nga lai na sai. Ndai gaw hpa baw rai ta nga, anhte naw kaji yang kasup ai, Telegram game ngu nna kasup ai ten hta, wo masha gaw, ndai i, wo shawng kaw na, wo hpang de du hkra rai di na masha dai hku tsap dingren ai. Dai kaw e, laika hta ka tawn da ai lam hpe marai langai gaw, atsawm sha hti yu nna shi lu sai nga hte shi hpang na wa hpe kayin na tsun mat wa, dai hku na tsun mat wa ai ten hta, wo hpang jahtum kaw bai du nna, dai wa gaw dai hpe atsawm sha bai matsing nna bai ka la ai. Ka la nna dai shawng de lawan kagat na bai sa madun ai ten hta, mi nnan shalai wa ai laika hte hpang jahtum na dai gaw bai ka la ai laika gaw shai taw nga ai hpe mu lu ai hku re. Dai gaw hpa baw ta nga, n-gup aga hku na tsun mat wa ai re majaw gaw, anhte langai hte langai bai hti dan tsun dan ai hta shai ai lam ni byin nga ai ngu lam hpe mu lu ai hku re. Rai tim, anhte ya ndai hta e ka matsing da ai lam n nga nga ai hku re. Hpa majaw nga yang, laika n ka na rai nga ai hku re. Sasana prat hta sasana sara ni gin shalat ai laika hpe jinghpaw hku nna shawng lu la sai hku re. Rai timung, dai laika hku mung na mung, Wunpawng myu sha ni a matu labau ni hpe grak dagra rai di na, dai ni ka tawn da ai lam hpe n mu nga nhten. Dai ten hta na, mung maden ai ni, sasana sara ni, laika lu ai kaga myu sha ni ka da ai mung nga na re. Dai amyu sha ni a ndai ka ai laika gaw, tinang a lam hpe e, tinang ka ai daram gaw n hkum tsup nhten. Anhte Chyu Rum Wunpawng sha ni a gawng kya ai lam kaba re ngu nna kam ai hku re. Bai tsun dan hkai dan ai ginlen ya ai lam mung shai ma nga ai hpe e, anhte myit dum ra nga ai hku re. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, Yehowa Karai Kasang gaw hpan da madu rai nga ai hta n-ga, labau madu mung rai nga nna, dai ni du hkra labau hta e manawt lawm nga ai re ngu lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. Chyu Rum Wunpawng sha ni mung labau hta shang lawm nga ai hte langai hkrai hta lit nga nga ai ngu nna anhte dum hprang chye ra nga ai hku re. Ndai ya ya aten du nga ai ndai ten hta anhte a labau hte seng nna myit yu yang, tinang a kundung hku a labau hpe hkrak chye ai ni nga ai zawn, hkrak n chye ai ni mung nga nga ai hku re. Tinang a kanu kawa, kaji kawoi, kaji ke kawoi ke a lam hpe ban hte ban ni hpe hkrak ka da ai lam, anhte ndai genogram ngu nna dai tsun ai. Ndai lam ni gaw anhte hta law law mi n nga nhten. Tinang a nta masha ni a, masha jahpan ni, galaw lu galaw sha ai lam, ningtawn ai lam zawn re ni, woi awn ai lam ni, lu su nga mu nga mai lam ni hpe e grak dagra hkrak rai di na, ka da ai zawn re ni, anhte n nga na nhten. Tinang a lam hpe mung, tinang azin ayang ka da ai lam, kaga masha a ningmu ni tsun ai lam ni grai ahkyak nga ai hku re. Tinang a kundung hku a lam, amyu ru sai baw sang ni a lam, tinang a buga ginra lam ni hpe moi kaw nna ndai hkrak ka matsing da ai lam hkrak nau n nga n kun? Yi sun hkauna arit ni hkrak n nga ai majaw mung, ndai ga li ga law ai lam ni, dai ni anhte mu lu nga ai hku re. Ndai lam ni gaw ga hte sha tsun hkat ai lam gaw n hkum tsup nga ai, laika hte sumla hte hkrak ka da ra nga ga ai hku re. Ndai gaw manu shadan ra nga ai ngu lam hpe dum nga ai hku re. Anhte myu sha ni shani shagu na mabyin hpe ka matsing ai lam, diary ka ai lam ni gaw anhte hta grai ahkyak nga ai. Rai tim, dai diary ka ai lam gaw du na aten hta labau a matu shamyet shanat ni hte ndai labau nan rai nga ai hku re. Rai tim, dai ni ka matsing ai lam hta anhte gawng kya nga ai hku re. Manu dan ai labau a matu gaw, dai ni asak naw hkrung nga ai ni, shakut shaja nga ai ni, mai kaja dik ai hku myit sawn nna galaw ai lam, gawde ai lam yawng gaw grai ahkyak nga ai hku re. Shani shagu galaw gun hpai ai lam, bawng ban na ladat shaw ai lam ni gaw mungdan gaw gap ai lam nan mung rai nga ai hku re. Sawk sagawn ai lam ni, anhte ndai research ni hpe e ndai i chyoi chye ai ni hte ladat jaw hkra galaw ra nga ga ai. Tinang a kaji kawoi, kanu kawa ni a lam, sawk sagawn ai lam, ji woi ji wa ni a up hkang lai wa sai, myu mare ni a lam, woi awn lai wa sai ni a ndai gun hpai shakut sha ai lam zawn re ni hpe e sawk ai gaw, myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam nan rai nga ai hku re. Myu hte mungdan gaw gap lam hta labau hpe e manu shadan kyem masing sharawt shatsaw na ngu ai KBC shi ning masing a yaw shada ai lam gaw tatut hkrak galaw ra na lam re. Labau ni hpe e hkrak ka ai lam, mazing ai lam ni hpe buga shagu gaw chyoi chye ai ni hte hkrak rai tina galaw ra na re. Aten hpe yu yang gaw loi hpang hkrat sai zawn nga, nga na re, rai timung, anhte sep kaw n hpang hkrat ai hku re. Galaw ra ai lam hpe e dum chye ai gaw, lagaw lahkam langai rai nga ai hku na anhte chye na hkam la ra na re. Nu wa hpung masha ji nban ni, tinang a lam, dinghku a lam, amyu ru sai a lam, nawku hpung a lam, mare kahtawng a lam, myu a lam hte kaga lam ni hpe e hkrak sawk sagawn ai lam, kyem mazing ai lam, ban hte ban hpe ginlen ya ai lam ni hpe ladat jaw jaw hte shangang shakang nna, Karai Kasang jaw ya ai myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga law, ngu nna garan kachyan ai lam hpe ya hpungdim ai hku re. Grai chyeju kaba sai.